الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Dambuwa' da biya' dambuwa' amban Sheikh Dayahan. Manjari, in dambuwa' bagay na miyaan religious be. Bang kita asal multazim sin agama. Mutadayyin, yani. Yani, mutamassik sin agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, dambuwa' ellew, bagay na miyaan saki. Ubus saki na miyaan, bagay na madayahan miyaan, ga'i na taeddo' we' doktor tu sin Egypt. Ilibut na we' da kēmon doktor, pinakatau doktor tu sin Egypt, ga'i na takuli' tinambalan. Kaliun bibe, dakam tuli. Saki. Ga'i na takuli' tinambalan. Ga' na niya' tambal na tu sin Egypt, duk ga'i na takuli'. Na manjari, bu bagay na teed ili asal kinalasahan, asal bagay magtus pa in beteen. Manjari, pegge' ga'i na taeddo' tu sin Egypt. Pinaboo ihap London. Tinambalan sin London. Dambuwa' ellew, magmasuse si Sheikh Muhammad Hassan ini, dambuwa' in ulama, allama na tu sin Egypt. Dambuwa' ellew palengngan ini la'i sin Mansura, sin lahat na miyaan, sin municipal, sin probinsya de rube. Bang kita kuwe' me' Basilan sa miyaan. Atawa kan kuwe' Tuburan, kuwe' me' Sumisip, kuwe' me' Tipu'-tipu', Lantawan, Malusa'i. Mansura miyaan, kuwe' province miyaan, province, tala-tala bitu amban Egypt. Manjari makalanggal iya dambuwa' abahi dende maglutu-lutu. Abahi na be. Ubus ilutu-lutu na miyaan labo'. Paglabo' ilutu na pegge' na biyat na kam me' abahi-abahi miyaan, kudu kam makakita' me' abahi me' Egyptian matu sin Egypt lu maglutu-lutu happy we, kudu kam makakita'. Yudu kam kediale misabu kuwe' maglutu-lutu be. Ya, Egyptian miyaan me' abahi. Manjari labo', labo' in ilutu na miyaan. Na ubus talanggal we' Sheikh Muhammad Hassan. Pinaya umma. Tungan kiyaw pa in, o kiyaw pa in ina', pegge' tu bang me' abahi ini, asal ina' ini pagtawag kami hin, bang me' sin Arab tu ina' ini. Basta abahi ini yan, ina' ini panawag kami matuhin. Pa in tungan kiyaw pa in ina', bang kuwe' kita. Pa in Sheikh, tiya' ku pa in mellihan anak ku pa in sapi', ga' pa in bakas makakan ne sapi' dem 6 bulan. Andu' isab. 6 bulan, ga' ne bakas makakan sapi'. Bu tu sin me' lahat Arab iyan, asal sapi' iyan, hinang de kuwe' me' bang kita kuwe' hinang pugad ne kaba ellew. Ini laukin pugad-pugad ku bang kita, bang me' lahat sin lahat me' pugad. Pegge' ga' na sapi' te binelli kaba ellew. Na pegge' tu sin me' lahat Arab in, sin me' Egypt in, sapi' in hinang de ne armusal. Na lahat ne parasahan de bang ga'i makakita, bang ga'i makakan sapi'. Na ubus ini hati balu rin de miyaan. Ga' na pa in ne, ta ku pa in ne mellihan anak ku, me' dende, ga' ne pa in ne bakas makakan sapi'. Na ubus, pa in ne, pitu kiyaw pa in ne. Tinundan we' ne abahi, binu ha pagdagangan sapi'. Pa in ne la'i sin pagdagangan sapi' miyaan, itu pa in ne abahi inin, urunganun bi pa in ne aku sapi', 2 kilu kahaba' simana. Kahaba' pa in ne simana, 2 kilu. Dem 2 tahun pa in ne kontrak, aku pa in ne mayaran ne. Na. Taliun biya' da kam tuli. 2 kilu kahaba' simana, pa'in ta every weekend, every Sabtu, pa'in atawa kan kahaba' Jumaat. Aku pa'in niya miyara, dayn 2 tahun, bang hadja pa'in niya siya makakan sapi', pa'in niya duk mi anak niya pigi' pa'in niya balu. Pag inakahan we' niya, pa'in niya dayn 2 tahun, magtuy abahin, parangkat niya tangan niya pa diyata', "Ya Rabb," magsarang-sukul sin Allahu Ta'ala. Pa'in niya, "Ya umma, o," pa'in niya, "ina', pakuku sadja," pa'in niya, "si kau niya'," pa'in niya, "bagay ku," pa'in niya, "si London saki, gay niya," pa'in niya, "taeddo' tinambalan tuu si Egypt. Gay niya taeddo' tinambalan tuu si Egypt duk ga' niya niya' doktor makakula' iye, i' niya," pa'in niya, "binuha' ha London ellew inin. Pakuhanun hadja," pa'in niya, "aku duwaa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang sadja," pa'in niya, "kule' dambuwa'," pa'in niya, "bagay ku i'," pa'in niya, "si London inopera. Subay i'," pa'in niya, "ta opera." Na, ha waktu sin abahi dende miyaan, magtuy hati niya nganduwaa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk panalawat niya sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab kagnan, dayn 2 tahun kontrak, inurungan kaw sapi', isi sapi', 2 kilo, asal hadja niya manamal. Esuhan niya kita mangan niya, bang kuwa' kita layu. Pagkagan niya, sa miyan 2 tahun pa'in niya, libre ku tuud sin pagdangan sapi', agtuy angkat niya tangan niya pa diyata' nganduwaa sin Allahu Ta'ala. Dinuwaahan we' niya bagay niya ini masaki, yasung inopera la'i si London. Inin kissa inin hakiki, bennal teed maghapit in kissa ini. Bennal teed ini. Duwaahanun pa'in niya aku bagay ku pa'in si London ku itu. Saki pa'in hadja saki niya. Nganduwaa way dendehin. Pagtekka la'i ku si luma', pegge' binuwa' niya way, abahi dendehin, pinakan sapi' niya. Mi anak niya, damikkiyan du isab, mi anak nganduwaa. Duwaahanun kita bi pa'in niya, niya pa'in niya bagay Sheikh Muhammad As-Sani, pa'in niya si London sung inopera. Tinayma' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in duwaa abahi dende miyaan. Ubus tinawagan ni Muhammad Hassan, bagay niya ha London. Tinawagan niya. Sahingga niya pa'in niya, sumenu pa'in niya inopera, ya pa'in niya masakilu. Ana, agtuy sambung bagay niya. La'i kami pa'in niya si hospital ansini, ga' pa, iniskan niya pa'in niya kēmon saki niya bahasa pinaopera, ya pa'in niya order bitu man Egyptin, pagtekka pa'in niya la'i si hospital, ga' niya saki-saki pa'in niya bagay nu tu. Clear, ga' niya saki niya. Uy. Masha Allah, agtuy Muhammad Hassan, tasabbut niya pa'in niya, "Alhamdulillah, sabab pa'in niya, ngasuwa' ku pa'in niya business, si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makapagsadakka ku pa'in niya dayn 2 tahun siya bahi dende, sababan sadja pa'in niya si kau dambuwa' kaw bagay ku, daak ku pa'in niya nganduwaa si Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kau, urungan ku ya pa'in niya sapi', dayn da simana min tedde 2 kilo, kontrak pa'in niya dayn 2 tahun. Alhamdulillah, tapole' in bagay niya hap London, amban London pitu hap Egypt, ga' niya saki-saki niya, tahala' kēmon saki niya, sababan way sabab sin barakat sin pagsadakka, duk barakat panganduwaa sin dambuwa' bahi' miyaan, panganduwaa niya duk pagsalawat niya sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bima'na me' pungtina'i ku sin agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. In magsadakkahin sahadje-hadje inin barakat we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in sadaka bang si luga, baraka wa ziyadatul khair. Hati niya, in sadaka, bang me' bahasa Yakarin, barakatan. Hati niya, barakatan bi. Na hekka bang magsadakka, na da bay kaw pa'in niya magsadakka, adakala pa'in niya ubus sin nun, akhiran pa'in niya mangan kaw si ubag, kaw pa'in niya ubus sin nun. Me' tuwan me' dayang, in magsadakkahin, ga'i magkaubus in sinten. Ga'i. Sabab Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-urung rijiki. Duk Allah Subhanahu wa Ta'ala in magpasigpit, duk Allah Subhanahu wa Ta'ala magpamura sin gawang rijiki. May ummat Islam, bang pa hekka ta bi in pagsadakka ta bi in ikhlas. Siga niya ini na magsadakka kita bi ga biduni muqabil. Ga niya karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhlas. Tuu pa sin bulak dunya, pinagbarakat na way Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsadakka nu. Kuwe' na mi, magsadakka kaw sin dambuwa' pungtina'i nu, duwaahanun pa ini aku in matattuy kun, bang pa ini isab pa ini pinataha umul niya. Na bang kaw sulayanun bi ku, makaurung kam sadakka, yeme painte 100 riyal. Magtuy hap yan kaygan in inurungan bi. Suwa' da isab kita bi magsadakka, niya' sa bu magsadakka bang kahekkahan, bang niya' sa upamana yan me, tabiya' ni sadja me 100 riyal, sumanga' sin geret-geret, yan na bigay niya tinayma', pa ini pagsadakka ku. Na daa isab. Atawa me 10 riyal, geret-geret na sa miyan, ginite, bang pameli, us pa ini, daa na bi pameli te, suwa' pa ini pagsadakka te. Na ga'i makajari isab kaw magsadakka, magsadakka kaw bang kaygan in sinarakkahan nun. Bang isab kaw magsadakka, nambay asya, ga' na kaw magsadakka. Basta pagsadakka ku na pa ini, pegge' ti adu geret-geret sin bang pameli ku gairu tinayma'. Na may ummat Islam, kuwe' bantuk tumaha', niya' pa ini sa kissa sumagawa', dambuwa' ellew ne, in kissa ini, in kissa kaymun hakiki, asal mag-happen teed, in kissa, dambuwa' in amban me' kapamintang-mintangan te bi. May ummat Islam, kuwe' sabbat, tasambat we' ku, in sadakka baraka wa ziyadatul khair. In sadakka baraka. Hati niya barakatan, niya' blessing. Wa ziyadatul khair, sarta' tamba manamba in kahapan. Na kahapan ini in general ne, niya' ne painte, duwan kiyaw kahapan, hap tarabahunun. Niya' ne kahapan, ngalangkiyaw na in gadjinun. Niya' ne kahapan, mura kiyaw ngasuwa' tarabahu. Niya' ne kahapan, healthy in ginhawa pamawarannun. Niya' ne kahapan, inurungan kiyaw iman we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yan amban me' rijiki. Niya' ne amban me' kahapan, tinawpikan kiyaw we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakale sin me' kaguruhan. May ummat Islam, maap na sadja, tiya' amban tukwe' tumaha' hati bichara ku miyaan, pangannal ku ipin me' 5 minit, pain ku miyaan bichara ku me' 5 minit hadja, tiya' amban tuk tumaha' hati. Asal, dan na kaw, gabe niya' magbagting. Supposed to be, bang may anu subay niya' magbagting, pwede na time is enough ne. Na may ummat Islam, isa kulay, kuwe' bantuk sadja me' pamaiseb ku ginhawa baran ku duk pamintang-mintangan. Duk kaymu in me' kissa niya asal kissa teed bennal. Hati niya bang ikhlas kaw. Kuwe' du be nasihat dambuwa' ini guru, ini dambuwa' anak te bi kuwe' Sinada Abdul Malik, hati niya bang kita nganduwaa, ini surut tinayma' duwaanun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay kaw ini ikhlas. Ini panagnaan tanasihat we' dambuwa' anak miyaan Nada Abdul Malik, hati niya subay ikhlas. Hati anu ku binagtingan na Tuan Nur, pegge' bang in peta panu te, explain te, lalandu' na sabihin kataha'. Sumagawa', misan sabtaha du ku me' ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, sahingga isab panayma' in duwaa ten, bang isab 24 hour kaw magtsismis sadja. Ubus, pag-ubus magtsismis, lanay kaw, nganduwaa, "O Tuhan ku, pamurahun sin kami in gawang rijiki, O Tuhan ku, urunganun kami, apat ni kahapan." Na kaymu duwaa nu hang. Hinang yan kaymu. Sahingga isab panayma' sin duwaa te, bang in pangatian ten, niya' du pangatian jingki, niya' du pangatian selos, niya' du pangatian, niya' begi tantu me' tawwa, na ga'i tinayma' duwaa ten. Misan, we' be ku pen nganduwaa, ga'i isab tinayma'. Ubus niya' isab nganduwaa, pa ini magsulay-sulay. Na, ga'i ba bi makajari. Hatihan, subay kaw magniyat 100%, 100%, subay hatihan in duwaa in tinayma' u Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله لا يخلف الميعاد. Na bisan kita magselos bang mag-agama, maglumba'-lumba' kita sin agama. Na bang niya sabu magselos, bang sung ni dayahan Apa Haji Nuruddin, sawpama dayahan ni Apa Haji Nuruddin. Ubus, magselos sabi, pa'in niya, bang pa'in kaw magkabangkrapan. Ubus, pinihan niya kaw labihan, sa' in kabangrapnun. Pinihan kaw labihan, sa' in kakolaps in pag-usahanun. Na ini in dambuwa' amban selos, kitandu tumawa' si kita. Sumagawa' bang in selos, hatihan maglumba'-lumba' sin agama, pa'in ni Tuan Abu Manal, masha Allah, asal half taid niya mi-deliver speech niya miyan. Half niya pa'in niya mi-nasihat niya. Subay ku pa'in niya mag-study. Na i mahapin, pagselosan ten bin. Bang half pa'in niya, subay ku pa'in niya kanasihat. Subay ku pa'in niya makanasihat, supaya isab pa'in niya ku, anu niya, nga, hati niya, nga tau isab ku yalay, pa'in niya sali' du isab kami. Sali' du kita bi, hati niya, manusiya', tau du isab kita bi masa. Tau du isab kita bi ngahati, tau du isab kita bi nilew, tau du isab kita bi usi mi kaguruhan. Way isab kita gi makanasihat. Si Tuan Jim inin, masha Allah, gagandilan niya. Tuan Abu Manal, gagandilan niya. Di si Apa Haji Anas, gagandilan niya. Iya sa ga makanasihat tu, di si Sara, gagandilan niya magnasihat. Di si hekka nitu. Iya sa ga takalay tentu, Apa Haji Nuruddin. So, ana, insha Allah, masi ru ku iyan nga nasihat susumuduk sumudde. Insha Allah, maid ku si kami, ku bantuk tumataha, maap niya pa'in. Minduwe na ku maid pa'in eh. Minduwe na ku maid, na maid na itu, ginabalik-balik. Sumusa pabalik be. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.